Romte a lian 10. Sanggamte aw, Israel mite adinga ka lunggulhna le Pasian tunga ka thungetna pen amaute a kihotkhiat theih nading ahi hi. Ahang in Pasian adingin amaute nakpi-a a hanciamna uh teci ka pang thei hi. Ahi hangin amaute hahkatna in theihna pansan ahi kei hi. Amaute in Pasian kiang pana hong pai thumaanna thei lo uh a, amau thu-a phuaktawm nuam uh ahih manin Pasian thumaanna ah a ki-ap kei uh hi. A um peuhmah in thumaanna a ngah theih nadingin thukham tawpna Khrist ahi hi. Moses in thukham hanga kingah thumaanna a genna ah, "Hih nate a sem mi in hihte hangin a nungta ding hi," ci hi. Ahi hangin upna hanga kingah thumaanna in, "Na lungsim sungah vantungah kua kahto ding hiam, ci kei in. Tua pen Khrist lasuk ding cihnopna cih ahi zongin, a thuk sungah kua kumsuk ding hiam, tua pen misi panin Khrist lato ding cihnopna." Ahi hangin tua in bang gen ahi hiam? "Na kiangah thu om hi. Tua thu na kam sung le na lungtang sungah a om hi," ci kei in, ci hi. Kote tangko upna thu ahih leh, note in na kam uh tawh, "Jesu in Topa hi," ci-in pulak a, "Pasian in amah misi pan thokiksak zo hi," ci-a na lungtang sung uhah na up uh leh, note hong kihonkhia ding hi, cih upna thu ahi hi. Ahang in na lungtang uh tawh umin dik na tang uh a, na kam uh tawh pulakin note hong kihonkhia hi. Lai Siangtho in, "Amah a muang peuhmah a kimaizumsak ngei kei ding hi," ci hi. Ahang in Jew-te le Gentile-te kikal ah kilamdanna bangmah a om kei hi. Tua Topa mah mite khempeuh Topa hi a, ama tungah a kote khempeuh kicingtakin thupha a pia hi. Ahang in, "Topa min a sam peuhmah kihonkhia ding hi," ci hi. Tua ahih leh amaute in amau up loh pa bangci sap theih ding uh hiam? Tua ciangin amaute in a thu a zak ngei loh pa uh bangci up thei ding uh ahi hiam? Amaute kiangah a hilh khatpeuh om kei leh bangci zak theih ding uh ahi hiam? A kisawl kei leh amaute in bangci hilh thei ding uh ahi hiam? A kigelhsa bangin, "Lungdamna thu a puakte khe etlawm mahmah si e." Ahi hangin Israel mite khempeuh in lungdamna thuthak a sangkim kei uh hi. Tua hangin Isaiah in, "Topa aw, kote thupuak a um kua om ahi hiam?" a na ci hi. Tua bang ditdetin tua thupuak zakna panin upna piang a, Khrist thu tungtawnin tua thupuak a kiza hi. Ahi hangin amaute in za lo uh ahi hiam, cih kong dong hi. Za tham uh hi. "Amaute aw in leitung khempeuh zel khin zo a, a kammalte un leimongte ban khin zo hi." Israel-te in thei lo uh ahi hiam, cih kong dong leuleu hi. A masa penin Moses in, "Minam ahi lote eng dingin note kong bawl ding hi. Theihna a nei lo minamte in note hong hehsak dingin ka bawl ding hi," na ci hi. Tua ciangin Isaiah in hangtakin, "Keimah hong zong lote in hong mu zo uh hi. Keimah hong kan lote tungah kei le kei ka kilak zo hi," na ci hi. Ahi hangin amah in Israel tawh kisai-in, "Thumang lo le paupeng mite lamah sun ni loin ka khut ka zan hi," na ci hi. Romte a lian 11. Tua ahih leh Pasian in ama mite nolh ahi hiam cih kong dong hi. A nolh peuhmah kei hi. Kei mahmah zong Abraham suan ahi Benjamin beh pana Israel mi khat mah ka hi hi. Pasian in a theihkholhsa ama mite a nolh kei hi. Elijah in Israel-te langpanin Pasian tungah a hekna Lai Siangtho gen thei ngei lo na hi uh hiam? Topa aw, amaute in na kamsangte that zo uh a, na biakna taute a phelkhia zo uh hi. Kei kia bek ka om lai-a amaute in kei thah hong sawm uh hi, ci hi. Tua ciangin ama tungah Pasian dawnna bang ahi hiam? Keima ading Baal mai-ah a khukdin lo mi 7000 ka sit khin zo hi. Tua hun mah bangin tuhun laitakin zong hehpihna hanga teelsa a baang laite a om hi. Tua hi-a hehpihna hang ahih leh sepna hang hi nawn lo hi. Sepna hang hi hileh hehpihna pen hehpihna ahi nawn kei ding hi. Tua ahih leh bang ahi hiam? Israel-te in kuhkaltaka a zon uh mu lo uh a, ahi hangin a teelte in a ngah zo uh hi. A dangte kisaksak lai-a hih a kigelh bang ahi hi. Pasian in tuni tektek dong a mawk lungsim ahi zongin, a mu thei lo mittang ahi zongin, a za thei lo bil ahi zongin amaute a pia hi. David in zong, amaute adingin a sabuai uh thangzak le tehlop suak henla, muktukna le gawina suak ta hen. Amaute in a muh theih loh nadingun a mitte uh mial henla, a nungte uh kul tawntung ta hen, a na ci hi. Amaute a thokik zo nawn lo dingin muktuh uh ahi hiam, cih kong dong kik leuleu hi. Ahi peuhmah kei hi. Amaute talhkhiatna hangin Israel-te in Gentile-te a en nadingun hotkhiatna thu Gentile-te tungah tung zawsop hi. Ahi hangin amaute tatkhialhna hangin leitung mite adingin hauhna suak a, amaute supna Gentile-te adingin hauhna suak ahih leh amaute kicinna in bangzah a lianzaw hauhna a tun zaw tazen tam? No Gentile-te tunga thugen ka hi hi. Gentile-te adinga keimah sawltakpi ka hihna tawh ka mipihte in note hong eng a, pawlkhat ka hotkhiat theih nading lametna tawh keima mipihte a phawng dingin nakpi-in na ka sem hi. Ahang in amaute a kinolhna leitung mite kilemkikna hi ahih leh amaute a kisanna sihna panin hinna lo bang dang hi ding hiam? Gah masa banga kipia buhnel mekman themkhat siangtho ahih leh a lombitin zong a siangtho hi. A zung a siantho leh a hiangte zong a siangtho hi. Tua hiangte pawlkhat kitankhia-in gamlak olive dawng khat ahi nang tuate tungah hong kipeh a, olive tung pan hong pai khanna tui dawnkhawm na hih leh tua a kitankhiasa hiangte tungah na kisial kei in. Tua banga na kisial leh hih thu na ngaihsun in: Nang in a zung na vak kei a, a zung in nang hong vak zaw hi. Tua ahih leh kei hong kipeh theih nadingin hiangte kitankhia hi, na ci kha ding hi. Himah hi. Ahi hangin amaute uplahna hangin amaute a kitankhia hizaw a, nang na upna hanga ding na hi hi. Kisa thei kei inla lauzaw in. Tua hi-a Pasian in pian ngei hiangte hawi lo ahih leh nang zong hong hawi tuan kei ding hi. Tua ahih manin Pasian migitna le ama thukhauhna, a pukte tungah a thukhauhna le ama migitna sunga na kipden nak leh nang tunga a migitnate ngaihsun in. Ama migitna sunga na kip